Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah pak robbul alamine aññí gunágaroré bála raikké. Hás goríyeré zedún Ruáingga bái boináin ókkol asé, beggúnoré Allah pak robbul alamine bála raikké bóli aññí acá gorír. Alhamdulillah, añár uggúa bái social mediar mazé becá-becí long time foijjonto. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 19 tarík, 7 mac, 2025. Aijja házir óilam onorár muúntu kessú Ruáinggar zoruriya hóbor loiyóre. Hás gorí onorár muúntu ekkána gorí bidiyó ekkán gujja deikkó dua. Híba óilde Dil Muhammod Fuzari, dariola manúic. Bangladecór muhájer kempottún aijjó kessú maincé Dil Muhammod Fuzari hodún asé. Ítar babote kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Arkanor hálotor babote kessú hotá hoiyúm. Arkanor solodde hálot mozin añára Ruáingga hoddúr zulumot asé hoddé yíanor babote kessú hoiyúm. Age onorár muúntu bidiyó ekkán deikkó de, ítar babote kessú hotá hoiyí. Íte Ruáingga mani ki zane né, lomborot hotá óilde, manúic ítare aññí honó etek gorí hoóidde noó, aññí ítar dóilla maincóre noódda guni, hítare aññí etek kiyá goittám. Íte social media mazé TikTok mazé aái feder feder goré yá natta fuain. Íte aiyóre hoódde, to, mastor Dil Muhammod bóli. Keén mastor íte? Mastor Dil Muhammod téng hoódde tar razuwan cóñ beggún social media mazé aní diyé noné maincé. Híta zindigi bosór Mogor góror mazé, mozur háçar mazé zindigi giyói de Mog hotá zane bóli, hítare mastor hoó foribó né ki? Tuáñra zetará dariola kessú manúic, kurutaola kessú manúic Bangladecór muhájer kempor mazé, ó bazi ókkol, tuáñrattú maf sai bazi. Hotá belain ói zagói de. Ettefak kemore cánti gorédde. Ettefak, tuáñra ettefak kiyólla ódde? Tuáñra ettefak ki goríba de ettefak ói? Kempor mazé Dil Muhammod de tuáñrare kemp azad gorí der héen hoódde. Hó, ki gorédde? Tuáñra zare, ze kurutaolaré, ze dariolaré, thiañ 500 thiañ, 1000 thiañ Dil Muhammod de de, baade taré fuñzoi kiyá tuáñra? Ó bazi ókkol, tuáñrare aññí hotá zennán onorár muúntu fúnaiyí, abar louṭairé aññí fúnaite nosair, íte 1 minit, 1.5 minit, 2 minit lóti hotá hoiyé. Tarik. Dil Muhammod dar tarik gorédde, Dil Muhammod de bóle cánti gorédde, tuáñra decór baáttu añárálla bóli bóle tuáñra nofúnaiba keéngorí? Tuáñra ekkána gorí fúniso. Añára bedecít tágonolla bóli tará azad nofadde. Ó bazi ól, nofúnai nofaribó. Onoráre aññí ekkána gorí fúnai sai, íte ki hoódde ekkána gorí soó. Especially aññí onoré becá-becí support goittám de gorí de éçe bútor aij foijjonto yó gorí. Ekkán hotá hoiyó de, ziyán néki uggúa murubbiye toré becá-becí galagali goijjé, darí tarí hoói-tói bicí nacúndor óibo de ótolla bóli aññí hotá iínoré nohoóiyoré aññí nize baze ki goijjí de, hoói didde, age aññí buzí saiyúm, yárbade gom ói zargói de óile mani ki gom noódde óile fisé cúru goijjúm deri. Éen uggúa hotá hoiyó de, toi aññí yián añár buáisto onor hóboróttu beggúne fúinne, thík asé, cúkuriya. Hás gorí one ziín ziín hotá hoiyó, iín beggún aññí accept goijjí. Kintu ekkán ziníc uán ziyán néki manúicoré gail diyóre sefót, gail diyar sefót asé, yían añárár musólmanottú asé né? Aññí toó gali galas nógorí, kintu aññí ekkán solution neelai dibollá hoiyí, aññí ki gorídde bóli hoiyí, kempó amón goijjó hoiyóre, beggúnoré fura Ruáingga eçé asé de iínoré beggúnoré hoiyí yó, hoói yó. Tóile añára dekír, eén hoiyóre ziníc yíanor mazé onorár solution ki? Onorá social mediar mazé bicí galagali goró. Toi galagali goijjé de yíanolla. Gorá noforibó, tor attack ó añárattún luwa noforé, tui attack gorí faredde hé tor manúic noó. Toóu añáttu kiyólla hotá yiánor zuab dibollá aá foijjé goilé, añára zetará decór baár goilé other country-r mazé, bidecór mazé asé, íte Inglicór mazé hoódde, zetará other country-r mazé asé, hétara hoóde añárar holla haçedde. Tuáñra kemor mazé tákiyóre mozulumor holla tuáñra haçodde. Tuáñra zetará kessú kessú kurta finda maincé, ar kessú turár dóil dariola maincé, añárar maa boin zetará kemor mazé asé, tarár holla haçer de. Tui abar añára bidecót tákone tuáñrar holla haçer kiyólla hoódde? Héttor nuri tui zar hotár wabesi attack goijjós, tui hítar centaror kimot de noóbi. Tui ze murubbi uggwar hotá loiyóre tui attack goríre hotá yián hoiyós, tui murubbi híbar centaror kimot de noóbi. Uciyar no. Tuáñra mone hoilé Allaré fuñza gorgói, mone hoilé Dil Muhámmoddaré fuñza gorgói, mone hoilé tor maa boin hát guci beggún Dil Muhámmoddaré degói. Mone hoilé tui Dil Muhámmoddaré Allah dhakgói, tui bidecót asé de Ruáingga, iínoré attack gorí hotá nohobi, iínor dóri hotá nohobi baade, héndilla oinno zone ki hoór hoódde, yiánor uore dórir kessú hotá nohobi. Zetún toré nohó, toré zindigit honó uggwá kuñre de nogaggúaibo, toré kuñre gaggúa de córmaibo. Tui hát héndilla uggwá laikor manúic. Tóile tui abar dhoóñr dhoóñr maincóre attack gorí hotá hoós, baade yó tui Dil Muhámmoddar tarik tor maa boinaindóre zai goríbi, tor zórfa tákile tor zórfare zai goríbi. Social media mazé aiyóre fura koumor muúntu Dil Muhámmoddar tarik nogoríbi. Uciyar gorí dilam, ebar zodi ki uciyar noóiyo héen hoilé, arekbar uciyar goríbolla añárattú kessú gorá noforibó, kessú hoó noforibó. Acá gorí de tui eddúr dóri buzí faijjós. Toré beci hoitó mone accíl, añár uggwá murubbiye beci hóraf gorí hotá hoói diyé, aññí nofúnai. Toré nofúnaiyum. Aññí onoráre añár murubbi ókkolor hotá yián fúnaito nosair. Kiyá onoráttu gom nolaibó de tálla. Hítar daríre eddún darír giya gorí gorí gali goijjé toó. Hétolla aññí hoiyí de, aññí hotá yián te buzó man gorí aññí hoiyí man goi, aññí nize baze hoóir. Tóile tui meherbani gorí uciyar ói zagói, endilla next time abar endilla video notulibi social media mazé. Tui mone hoilé Allah dhakgói, Dil Muhámmoddaré, mone hoilé tui boinor zamai dhakgói, mone hoilé tor zórfar zamai dhakgói. Yián añárálla honó luksán nái, honó guná re nái. Mogor tui oinno zonoré attack gorí kessú nohobi, tui mone hoilé tará fuñza gorgói. Hás gorí fura Ruáingga zati zetará añár abasoré fúnor, añár hóboror sóor, ó bazi ókkol, báiyain ókkol. Endilla uggwá cómot foóñsibó goi muúmikká, zendilla zor zailla aibó, hórot zailla aibó, tar fisali héndilla házaro házaro kurta finda moloi ókkol tákibo, dari ókkol loi tákibo, tará gobá ki dibo de? Ó ibá Allah, ibá Allah héen hoibó de. Tuáñra itar uore iman ano, ite zeén mone hoó gorí fare, jonnotoré átot daháibo, jahannamoré átot daháibo, héon haçi héon zura dibo, ite mone hoó de yián gorí faribo. Maa boin 100 bosór age, 200 bosór age mori giyé de híinoré wabes aní ziyada gorí daháibo. Endilla híin cótanor bút tákibo tar fúañti. Añára din foijjonto tattún hókumot goríbo duniyaré, rajniti goríbo. Tóile tar fúañti tákibo de, iín amam héen no, honó hádisor mazé, honó Buhári Córif, honó Islam Córif, honó hádisor mazé no aiyé de, zor zaillar fúañti amam manúic házar házar tákibo, hotá iín no hoó. Házar házar, 40,000-or uore, 41,000 héndilla alem moloi ókkol mara manúic zor zaillar fúañti tákibo, unicári ókkol taré ebadot goittó óibo, te Allah de yián gobá dibolla. Tóile báiyain, ehóno zettór mazé zor zal Ruáingga koumor loi uggwá zor zal, hórot zal uiththé, koumoré dóngco gorí de mithá di félaibolla. Etodin foijjonto koumor ziín beci baár hottún, ziín koum besoiya thaikolat di di decór baáre baáre berar, iín baár kúle. Ehónor mazé ite direct Mog bagir torfóttun hoillar bútore giyé de, kiyólla Mog bagir torfóttun hoillar bútore zaiba de yián onora buzó. Mog bagi mani Bangladecór hókumot, Bangladecór hókumot mani Mog bagi. Tóile tará dini wazor mazé uggwá yala Mog bagir manúic héen goillé taré ek komotor mazé fára di soñdi raká forer. Mog bagi hoiyé de aññí uggwá endilla Dil Muhámmod namor manúic uggwá de fáçaiyí Bangladecór kemor mazé koumoré dóngco gorí dibolla. Etaré tuáñrattú soñi gorá foribó, engori Bangladecór hókumotoré hókum gorí diyé, order gorí diyé. Yá taráttu mana forer. Zenná Dil Muhámmoddar ofis, ofisor mazé otometik askar táka fore, mani militeri táka fore Bangladecór hókumot. Mure tar ofisor mazé ek macor mazé 25,000 tiya kar uore bára aiyé hoódde. Hotáre buzó goi. Híte ofisor mazé hondilla especial gorí táker yá só goi. Hítar bafor dine miras. Tattú bafor dine hédun sompotti asé de. Bangladecor mazé ek macor mazé 25,000 tiya kar uore bil táke diri ofis kúliri táke de koumor lá ham gorí de to hono tiya de. Nobuzó? Ó beimainna, kurta findá manúic, beimainna, dari raikkó de manúic. Iman sára maincé híin rakí fare tálla hoiddé. Firuwainné fintó kurta, firuwainné rakíl dari. Tóile úñciyar. Tuáñra Dil Mahámmodare ziín dhakíba dhakó goi, íte añár koumoré dóngco gorédde tálla, añárattú dahá diya foribó, tui honó kiyé endilla añáráre etek gorí aní faribá, etek goillé añára cúndor gorí zaga borabor banai diyum. Ebaror mazé etaré cúndor bafe hotá hoiyé de, cúndor gorí hoiyé de. Assár mehéndilla nohobán zodi ke aró huá foré goillé oinno lain loiyóre hotá huá zaibó. Acá gorí de tui yó eddúr buzí faijjós, ar fura Ruáingga zati yó hotá yiánoré eddúr buzí faijjós. Thík asé, cúkuriya, añár báiye becá-becí cúndor gorí hotá hoiyé. Zibá néki one yián zanone, one becá-becí long time foijjonto social media mazé ham gorór, one ARSA hoóde íbar mazé mane ki íballa bóliyoré zandóya, yián aññí zani. Kintu zibá néki Háfez Ataulla sáheb Abu Ammar Jununi, Arkán Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief asé, ibáye cúru óite céc foijjonto honó uggúa manúicoré íbaré zedún galagali goijjé, honódin íbaye etek gorí nuaiyé, honódin honókiyaré íbar zubanottú hóraf báca nónela. Ziín néki Arkán Rohingya Salvation Armyr news goróya, supporter, éilla cashier, sáñti hoó, zimmadar hoó, iínor bútottu zodi ke ze honó uggúa báiyor monor mazé hoctho lage fán gali galas goillé, dábba lage goi de hoçé, Arkán Rohingya Salvation Armyr éçe. Toi onorá news goróde Arkán Rohingya Salvation Armyr. Tóile aziya onorá banai diyum hoóiyoré dhoóñk dhoóñr dára hoçé zargói hotá yían one zanone. Yárbaade tók one ar uggúa manúicoré nam dóriyoré íbar nam loibá. Onorá daríola manúic, jubbaola manúic hoói, darí ki añsí féla foredde, náki darí noraká foredde? Musólman darí loiyóre musólmanor dóilla ade, darí notáade maincóre sálam oddó noditó hoór. Éilla oddó óile hodún bái aindé yó guccá óile óit fare, boóut ulama keram ókkolóttu fúinni dé. Hodé darí sára maincóre sálam oddó nodiyó íbaré hodé kiyór alamot íin aññí nohoiyúm. Aññí uggúa alibba oddó noforí dé éilla manúic. Kintu aññí uggúa alibba noforí dé éilla maincólla bóli fura Ruháingga musólmanor bútottu daríola alem ókkolóre onorá gail dito laiggó. Becá-becí gurúfor mazé éilla gali galas goródde yíanor hóbor asé yó, añár hañsé asé yó. One, zibá néki centáror fítar fúañ noóiyum hoiyé, íbayé ki hoiyé dé nofúinni. Fúnile yó centáror fítar borabor noóiyum thík asé. Añáttu aró nise nis nái, fise fis nái, aññí bicí komzur manúic, bicí niroc manúic. Buijjó niya? Kintu zibá barík manúic asé, íbayé zubanoré sóoliyóre gail diya za, hotá hoówa za, zubanoré sóoliyóre manúic uggúare warning diya za, búl óiye déri añáttu, aññí búl goijjí déri, onorá hoódde Dilmar moiddé militherire manúic diyóre manúic mari félabaiyé, eén hoódde aññí Rofíkka yó honó dií né manúic? Nodí. Kintu bidecór manúice holla haçi nodiyó, eén hoiyé dé ki hoói faróne? Onorá thana-thani di diyóre galagali gorí gorí, ehón zibá néki Dil Muhámmod hoór, íbayé fura koumoré Ruháingaré ek múçot goríyoré kemp 26ór bídiyo ín deikkóne, fura kempór mazé 100 obar mithíng goijjé. Íbar uottú ehón eçé honó matoiya nái. Tóile hás gorí ekkán hotá de, onorá bidecóttu gail dór bála hotá. Kintu aññí ekkán hotá yián hoiyí de, añáráttu honóggua honó bifotot foillé uddár goróya, cúbaric goróya, eçé honíkiya nái. Ziín néki bidecóttu eçé búçolla tíaibóu hoór, has goríbou hoór, íinoré añára lot faiyúm né? Nofaiyúm. Añáráttu bála óiye eén hoói. Manúic uggúare hóraf hoilé hóraf ói zagói dé, bála hoilé bála ói zagói dé. kempór ehón situéconor mazé maistor Dil Muhámmod hoódde íba, tuñí maistor nohoitó hoór, aññí maistor hoóir. Maistor Dil Muhámmod hoódde íbayé fura kempór mazé ehón tana sera loiyóre hárek zonlóre bála íbayé solúcon dit fare. Tóile ehón hotágin de honíkare gail nódi aññí, e hoór eén hoiyé dé, holla haça hoiyé dé, maaré bóinoré óite loiyóre, zerfúaré óite loiyóre, beggúnoré galigalas goré dé, Islam dórmor mazé galigalas hoóde íba asé né? Aiccá, banai diyum hoódde tuáñr, tuáñrattú banai diye de hotá hoóde, banai diyargán toó mukór mazé táke, banai diyó de óibou, háir zeén óibouk, one loi aññí loi bái. Kintu onorá aijja hotá yían huá forer, one gailli hoileyó, onorá bidecór mazé asó din ti ziíne gail dóri gailli hoileyó, aññí zibonor mazé gailli nohoiyúm. Ar dhorai de éçe bútore noói. Azarail alaihissalamoré, ziyán néki ruú horíbollá zimma diyé, yían honóggua komóndaroré, honóggua melíciyar báiyoré, honóggua zimmadaroré, honóggua dhoóñr maincóre, honóggua niyúsar, niyús goré de báiyaindóre zimma nóde. Buijjó né? Allaye duniyair mazé banaiyé dé ekéla, ekéla di feçáiye dé, maar feçottú ekéla di feçáiye dé, loizaibóu diyó duniyair feçottú koboror feçor mazé ekéla, fúañijja nozaibóu. Toi tuñí uggúa manúice añáre bokór hoódde, bokibá hoódde, mari félaibóu hoódde, éilla honó maáni ziníc yían ki nái. Eitar nam Rofík, Rofík hoóde íba manúic, hoilla diyán maáni ki, ziíne siné iíne hoói fare, tuáñra hoyekzone maáni nosiníleyó, kintu aññí uán hoitó saidde, aññí icára bicára hodún, foóila córur mazé sóbi tóbi hodún maáni añár pecoré záñri zoríyore diyí. Kintu ar hodún hotá hoódde, bou fuain sibi dóri kempót eén goródde, toi ar onorá keén goródde? Bidecóttu tákiyoré onor loiyóre aññí loi celés óibou. One niyús nogoríba, zodi ke one thík ódde óile maáni aññí nogoijjúm, onlainor mazé nuaiccúm, éilla fura koumor muúntu wada di zaiyum, wada gorí zaiyum. Ar noóito kíle onottú ki diye zaa foribóu, wada di zaa foribóu, nogoríba de yían. One zodi ke Arkán Ruháingya Salvation Armylla matoode manúic, kintu ór lebélot zodi hé one zodi hé, éilla zodi hé ki óide óile, cóuba hotá zodi hé zanoode éilla ódde óile, one zodi hé dhiyar éilla ódde óile, onottú beggún zana foribóu, social mediar mazé bicí hotá hoibólla nosair, onoré aññí ethék gorídde noói, kintu gali gala ziyán goijjó, yían nogoríbolla hoóidde, yáiyo hotá tuillílam ekkán, yíanot nozaiyúm. One añár báiyain hoilé, aññí onor báiyain hoilé, one buijjó nobuzó, onottú maáni ki, añár siyára có, añár sóbi có, onor háyar lebelor, onor ziín néki partnar lebelor, éilla onor ki asé, íin beggún loiyóre one ki gorí faribá, dhiskás gorí faribá. Tóile yárbaade manúicoré añáre gail diyó de yían aññí honó ki nái, dukkó nái. Kiyólla hoilé gail dilé éilla nizor hodún guná ílluwa, guná íin maf ói zagói, guná hátá maf ói zagói. Abu Ammar Jununiré hodún gail diyé, hárek zon maincóre, éilla becá-becí manúicoré, Háñtthazari modorasár muháddes sáforé, éilla Muútun sáforé, buijjó niya? Hárek zonoré Islam dórmo manoiyaré hodún galagali gorér. Tóile iín beggún, íbar guná maf ódde, ze der tattú, buzá foribóu de, ítare didde noói gail iín. Hádis buzá foribóu, aññí uggúa ebban forá, aññí nise nis nái, fise fis nái hoiyé dé uá, alif baade ki yían uddúa nozaní aññí. Éilla manúic uggúalla bóli, Islam dórmo manoiya ókkolóre edún galagali goródde ziníc yían cúndor noói. Aññí ziyán néki onoráre cúru óite céc onár bái, aññí onor bái eén hoói hoói hodún hotá hoiyí, fura koum ziín néki bidecór mazé asó, onoráttu aññí mazarat, eén hotá uán hoiyí dé kiyén hoilé, ziín néki hoibá onorár hotár dára añárálla mockil ói zagói. Buijjó niya? Yían hoitó saiyí dé. Onorá hoóar dára añárálla mockil aiyé. Yían mani one bidecór mazé dhoóñr manúic, one zeén mone hoó eén gail di faribá. One mani Bangladecór maincóre, Bangladecór córkaroré, Mokbagi banai di faribá. Abar Mokbagiré Bangladecór córkar banai di faribá. Kintu yían añára hoói nofaijjúm. Ehón prezentor mazé añárár zibá néki uggúa hodún manúic bonti asé, e manúic híinoré aññí zodi ke manúic híin bonti asé dé e maincór faáthor bútottu manúic óide óile, aññí galagali gorídde óile, añár manúic hodún bonti asé dé manúic híinoré keén goríbou fán lage, eén hoiyé dé noné? Tor loot nofailé tor gúor loot óile faiyúm eén hoiyé dé nofúno? Toótolla hoóidde becá-becí cúkuriya, onorá zedún zanoiya asó, Ruháingya hoóde yíanor maánigan yían buzái diyaibá, tóile kiyólla hoilé asóle aññí Ruháingya hoóde yíanor maánigan nobuzí. Añáre ekká gorí espléin gorí diyai féille bicí beétor óibo, hás gorí onorá aññí monor bútottu maf gorí diyí, onorá zedún asó, zedúne gail diyó, kintu aññí ek zora borabór zodi ke honékiyar lóiyoré biyadofi otóba éilla honó dóronor zodi ke honékiya añáttu é dóronor hotá faiyé dé éilla forman asé né yían saá foribóu. Jiníc yían baade ar deháiba, ar añár ID mazé bízit gorí aibá. Bízit gorí baade, tói baade hoibá, ar añár nombór loiyóre añár loi hotá hoi faribá, 01836022954. Ibár mazé WhatsApp nombór asé. Zaá hotá hoówa foré, cóuba hotá, eçé hoói faribá. Aññí loi tuñí loiyóre gíañgíñi dónor daara añárár hodún ziín néki cóuba hotá, intanecnal lebelor éilla añárár fura Ruháingyar mosólár baabute zaiyóre añárálla ekkán hóti óibou de yíanolla aññí becá-becí hotá hoitóu nosai, yá óddo boóut hotá hoówa giyói. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Hás goríyoré aññí hotá hoiyí dé eçé zodi golti óile añáre maf gorí diba. Ar aññí onorár zedún néki añáre loiyóre onorá ziín ziín goijjó, zeilla zeilla goijjó, beggún aññí dilottú maf gorí diyí.